的破贼的是哪恨，恐怖大步迎了二杠，恐怖大步迎了二杠，我哭着狂大梦你来，我的破贼的是哪恨，帮梦大步迎了二杠，帮梦大步迎了二杠，雷能探后嘛当下人探后黑老梦你来，我的破贼的退避动，狂步大步迎了二杠，狂步大步迎了二杠，浪奔他的无知亏，无知亏，狂大梦你来，我的破贼的是哪恨，退避那来把的是不的，他对呢他们空堂的，我看不上那真不公手目空堂梦你来，我的破贼的是哪恨。Senu masabi ma adagi nu jase ukhrabagum manbagum tawi haimi nangbu manbagum tawi ne masabi ma chatlu senu koksilau hagani masabi ma tarabra khoinau kaithel masi sida sinjayo libi tao mamom langle thebi na kauri hi moirang lamja singbudi phida nai gi damak ta phanai hai ngasi lai rabi ai bu su phabi ga dauri bra ita ko ge ko khoino nura ma pa chadana kaithen ma chi sida singjayo le na hakti koloi kari kau bage lamdam kai da lai bage Mazai bema nanai ai di lamjani kege da lamja oirabi palem panthau laitare kege chengai payada nanai idom laijaido khoino ita sanase nura kari haibage kari wano mazai bema itik chade haibinu ita koge ko khoino ita nangi singase nata aina leirage hai senu mazai bema kai dauri thille tare ki senja phagani mazai bema singja khara sigi damak asuk yamba sel sidi nanai lobo ngamjaroi kari wanoi taroi sanai bi bana bi ba senjabu yamba yamba leibro lauda lauselu sida natte pi khini nangi kari suwa loiko aige ita sanare lai marakta tillani sassi aige yumda sinajage panthauda hai senu mazai bi ma tille singja ma pulase paikhalu hagani mazai bi ma Kege nong balkon yanda manai saura galoi nana lam len sadong kung dabo lai bu hek wala te kege nong balkon yanda lakcha khre sarisho tamba tara manga nektuna khamba ma bu thatpabu lamja mana koktai lamjen thoikida mokna phangi ma thaki kangjai phangi ma thoiki saura nongbal ai cha ene saura lai jai sing pujaro rei bu chelungba lai jai sing na mai chak pok kada banate saura ai bu chelungba thamoi da chak pa mai chak lakcha khibagi chak pa mai chak ene saura hai bu chelungba pamum langlen thadoina khoman khamba mangonda pana khudap pikredo chaura line crab mo chelungba
하우리니다 고 서울아 이봉어 셀룽바 띠안빡 레이 tum나 아동 하우라도부 아시마 빠나디 까리다 항루라니 이봉어 셀룽바 하우랑다니다 고 서울아 하이봉어 셀룽바 코만 칸마다 레이로이 한자바 밤도안 틴도 그래 고 서울아 가면 잣바 삐크라님 감삼진 도안 크라 아이 영나가 싸우담 상담래 화자바나 로이레 보이봉어 셀룽바 아이 태야 하이봉어 셀룽바 이봉어 셀룽바 기계 뭐랑 레이 빡시다 농바 레이원데기 해는 파자바 까나 레이리 서울아 하하 레이테 왜 이봉어 셀룽바 이봉어 셀룽바기 파사바디 바비니가 레이테 뭐 이봉어 셀룽바 아이 서울아 이봉어 셀룽바 나 붕어기 파자바제 딱 사이다라오더라 서울아 나 나이 사이다스럽게 이봉어 셀룽바 이봉어 셀룽바기 파사바디 까리다 항루라가니 이봉어 셀룽바 하하 파우상바이 아탄 아리 빠랭 아중바 이생골 아탄바 아와라겠다야 아망바 아두모 바자이 셀룽바 아이 서울아 아이고 셀룽바 빵간다 농바 레이가 바비네 벌레이테 할레이테 사히따레 람젠 토이리바니 아 도리바니 사히따레 깡자이 토이리바니 도리바니 사히따레 뭔가 아이 토이리바니니 서울아 꼼시 따부 답이 기복이 와니 다 기분한테 먹나 답이 기분이 시목 이까이버시 불레이리더라네 서울아 아이고 셀룽바 토이 그래 통렌 쏙토 그래 북자고 짜고 하이가 그래 망각 파이로이 잠박이 컴박이 빵갈 마rum다 랭악 프론기 자고이 사나가다 우리 모이랑세 마코이네 반게 셈사 그래네 해 서울아 아이고 셀룽바 마탕 큰버진 쿠브는 미상 오이리바 탕가락바 가다바 앙원닝 통능 납라 오이링아이 아둑스마 탁다 샤우라이는 레이링아이다 마기 맛부 농반부 락자가다바 까나나 아이 서울아 아이고 셀룽바 마학다나 농발라이기 미장니 굿탕갓 비바다 모이랑 홉나야가다바 미석 아마 컴바망원다 똥크렌 해 서울아 아까 까나니니 이모 셀룽바 끄나워이가다기네 서울아 아이고 셀룽바 닌 타우마찐 마나오기 미띠 땀파 오이리베 노빠 오이나 복람통 모이랑 이닝 타오이다오미 모이랑 이닝 타오이다오미 마맘랑이 다도이니더라 서울아 와 라이나 나 토키다고 깡자이 맛보러 목나마 타러 람지엔도 잡네 야호랑 나머지 다른다버리니 모세롱바 마빠이고 엄마 탕칸만하디 농발라이기 랩이나 하이 기계 모세롱바 모이랑 레이빡다 농발아이기 미장 와떼나 하이 모세롱바 컴바망은 그러버디 아 농마땅아 해오리 아건바 컴바 농발 아니 모이랑 약건바니 컴바시 그러버디 아 공연 뭐 농마땅아 해오리 모세롱바 사가야 저봐 마빵은 깐바 미석다 마사니 원피닝마데 발레반 토게 아빠마니 레이마니 토게 아니마니 닝올 오이게 생기 거의다 잡이니 하하 사갓 비와칸 게 상대한 아짜우바 땡담비요 레신다 아이 서울아 아이 모세롱바 낭보 레로 한자바 판돈 반드라네 아이보 레이로이 한자바 아빠 반자이보 이보 셀롱바 반자이보 미기 미나이도 오이두나 미기 빠콘도 시야도나 마이바 세 옥자래 아이 고이쇼 레이로이 마코카도 오이라가 민원다 빠콘나 묵도 시작해 아이 까나까나라이 ngasi di hawai jar sagim puma sa silapage isase imon monthai ai gi hakjam che taba mukta ya ro la hora hai mo selungba 치다 민나이바 짜시디 hai mo selungba ngasi lay hekpa chatpasida khamba mabu kai leiba songba narakta thajinge khamba kaina haledana hai mo selungba 서울아 imo selungba 낭나 레로 한자바 소이드레 서울아 소이드레 서울아 아이고 레이로이 한자보 오이라도 봐 레이로이 마코카도 오이라도 봐 아이 서울아 hai mo selungba 마이카이야 손들 락레바시 khamba natra mani bo chalo 마이카이 손다 농발라이는 가야 우리 땀리소
이봉아 샬롱바 농바나 lumpu 푸족이 냐우리 깜짝이야 이봉아 샬롱바 야들 해미나 미쳐 이봉아 샬롱바 까일레이바 나라트 타질라가 핫도리나 맞도이를 해서라는 강제의 마이티 기버길라만도 ngasi kumge lai ek pachat pasida ito 이봉아 라이비람래 누가이 저랭아이 비람바 나 따우디 lamit tomit akupa kaya khangjadedo kuire itaw bu ngai rakwa itaw di khara thengle ena itaw na pangai ngai bire itaw di amuk ta chatri khangli roidra haidana ngai ramani chachi itaw chalasi itaw yengu itaw lai maya mase phajatra 파자크레 itaw 파자크레 담마누 빠따라나 핵두나 수 로이바 캄바나이라로 마팜 아시다기 핵나시 itaw narak asumna thajan khaki mama kai gi ya thonglon mangkrasanu khambasi itaw waro bigeno lai pham asidi angong gi lai pham thokle khoman gi lai pham lai bani tu awang bada miwai sawai tamba maphamda khoman gi lai pham semlami hai mafam aduda chatlabadi leirang marang kai ni hek pa phangani itaw singmai asumda haiga thro nataw di swai di hek chahorgi itaw 파그리 itaw 파나왕나 수카칼레 라이디 아마따부 우데나 라이데 잉라 락바나 lambi 망레 까람나 panthau nangbu apokpa kan khraboida pangaldo kayam thapna thamlamba panthau laifam adubu imanaba nongbaldi singel mabu phangaure napari di pangraba lairang phangre haiduna kege laipak aduda isak ase karamna ulugani panthau lamzai mitta maseng marang uriba awang bachingi suklaba umang asida ahal matam oirabi singmi pijona laitingbi kutta saisupa kokta sambupu ningaidana chatlina kauduna di mayeng lagi khoi mom lairembi oirabadi khumlakna o mangna chalibi ima na chabu lambi lamang na khre chumli bara lambi asibo chumi lao imagi tungi lao khoi mom lairembi di natre palem gi mateng ni jerege ima bu kari lamdagi no kadai tana chatpano pari manba ima di mandak hagundagi ne do moirang chatge lakbane nangbu kadai dagi no kadai dana jalliba ima ai di moirang khunthak machane ima bu thado kunu moirang yaw ba ba se janmin si ima ga ima ai se lai heki laksabani ai bu pok pa pure mai pana thangjing jingja asida laifam ama semlami hai laifam ado nacha ai di thipam khangdre khangbirabadi ima na takpiu ga bana sada ijanu ba ima nangbu ibo puremba athaubugi majarane ish alage mushoi thure male oireni soiroloi ibung du suma khangi laifam du suma khangi lao ima da kani kari thoina waganu go nuai jari ima mantak khungi ima ga nacha ga thengna jabase singu thangjingi thaujal ni ima ma budi ai gi thamoi da che na la chariba lai ni da jing lai su dam dalat dam lai su jing dalat nungsi ban min na sine achumbani ima achumbani lao khong dang ga lao sahi matang sadana lai makali ima se kong ka phana yang khatuna su manak yogi mangamde kong ka byang mi pale mo nang mu phang ma ko balai te da
ijana lokcha anila duna laguna pai thro ku yore do Madhau le pham hai mado ma pham sini yengo bari Laisa tamba lairang di amat tabu udena ima mata kungi ima nang bulan tam kai dalai bage ima na hakmu tung sida sisu kana sikhena uza wasigi marunda thamlagi malang bana humbada lairang singi lainamdi khuman natonda yairani mafam kadaidabu satligabano awangbu uthak asida lairang urai makhaina pik thana satlena me laisna nong jumpa kadambadi lairungsi lairang na laisa tam lakpa singil na hemai karakpa kayada ningthi jaripa me laisna nong jumpa kadambadi lairungsi uzawa sibkarge Ipani panthau marup oiramba samunam da poduna thangat piu kona sabu Khidre na pale madudi ima is aine hekkiba lairang makhaidudi laina amata su teklamde palem gi charaina kadaino daujing hairang su lairamde khoi mom lairembi imana singmi phijol naduna lamja aibu tengbang biramba soiraro Faza lairang makhaina manungi kakhal asida haplagi lai polangi pamai asina chanadaba ure labana thanglagi moirang bu pang lagi
Lengshin biu mazai bema lai ra khangkok sangni naning thong loi warau taurang phakni lengshin biu ai khoi gi mondu mon tiep to yam na sai nungai te taurang phaksina dum hena inja khre ai hakti ichem gi nongyai idu ning thau mazai bema khoi lagli mapa langda aduk thokla o porau supna chatluba wari ni potha ja sano senu leirang leisak yingningi da mazai bema takpiramba matungina leirang leipon thokta thamjari senu lei polang thangdora o phagani mazai bema singu thangjing leimangda leiroi mapok anina leirang katka dauri bane leimal aduna leimaning thau angam mathau kayabu sin bathungna yenga dauri bane leisak leisu phajaba ai khoine henda ba yate lei bola sida leijari mazai bema leirang la sak yengbi ho nanai oibi ai haksu imungi akup ata khajik tang loi sinjarukhige senu lei pomai hangdu udo midi tabira si mazai bema sida lai dia uri laba mayak sidi kaidong na niya asi gumba lai asidi moirang khulak ta so pe khana salina angom nongban mangodagi het balai kirakani khaluba nongban mamangda sijaba na phare hakti salasi seno somini lengbira si sanahan nongbal toina palaga sana pungning penbiraba lairabana thiruba lairang nabu kaya wairong sagraba ina khunban nongban gi lairang lengbira mazai bema seno nangi uri laba sibu chumrabra ne he ai yengi do sanbi yembiyo mazai bema sing yam na leise ai gi mi makhoi na lairang pareng lengjani ho lekai kana no laki sanu khangani karigi adu puklo paro bibage nanai senu oibina adu munna yang haudabane pakhang chokadra khanduna nanaw na karan lankhibane karigi di warurugani adu oina wahai haibaduni hayeng ase chingu thangjing laibung tamnabu punna kaminarase Hai senu mazai bema lai maning thau angam mathau kayana thona na ba lairang pareng ling lurase phagani mazai bema